Ia, fiafia faatalofa atu i lenei itula o le aoauli, masalo ua latalata atu lava i le itula e 1 ia i lenei aso, aso lenei i le aso 25 o Novema tausaga 2021, le aso Tofi nei i lo tatou atunuu pele o Samoa. E ese le matagofie o le tau i le so, e pei ona e silasila mai ai, sulu manaia le la. Ia, e le o se aso foi aso vevela, ia o le aso e malu, ia e pei ona e silasila mai, ia e leai se afu, ia o lena ua e silasila mai loa, ua alu atu loa ma le taavale lena, ia na masalo se faalavelave lena o lo o tuli atu, ia talosia ia e le o se isi o maliu po o se tulaga faapena. Ae o le tulaga lena o lo o alive sao atu lava i inei i le tatou faleaiga lenei o Laterano Takeaway faapena foi ma le tatou Laterano Mini Mart. Ia tatala mai le 7 i le taeao i se paia le 9 i le afiafi mai le aso Gafua se paia le aso Toonai. Taimi nei, o lea tutū atu i luma o le tatou faleaiga ma faailoa atu foi, ia o lea ua live sao atu lava i inei, ia ma faailoa atu foi le nofoaga o lo o tu ai le tatou faleaiga lenei a le tatou Laterano Mini Mart, Laterano Takeaway, ia i inei i Tuanaimato. Manatua, o le tatou main road la i o i luma o le auala, ia le auala foi le magafa la i tai lava, e le alu agai o i malae vaalele ma le alu i Apia, ma le alu i tai i Vailuutai, faapena foi le sau la i uta, o le sau la i uta i inei, le Papaseea Road, ia na te sau sao ai ia aua ne i e afe i se isi mea. Sau sao a pasi ia Lotopa i le Frankie, ia ma nisi o pisinisi na i ai, sau, sau te isi i luga, tau ma le tamatau le alu ai i le malae tapolo, aua ne i e afe i ina, e sau sao a oe i luga, sau sao a tau ma le taxi stand na i ai, ia sau laitiiti ai i luga e maua loa ma le pua, le pua lea e, lea e le mafai ona misi atu oe le pua, o lo o i ai ma le igoa o le Laterano le itu taumatau, ia na o lo o i ai ia le tatou faleaiga lenei faapena foi ma le tatou faleoloa. Manatua aua ne i galo le tatou telefoni o le 261 266 261 266 ia po o le 722 2281 722 2281 e te vili mai i ai ia pe afai o na e tau saili mai ia le nofoaga. E le gata foi lea, ia po o le oka mai foi o lau taumafataga e pei ona i ai le fish and chips, sausage chips, e pena foi ma le chicken and chips, ia ma nisi lava auaunaga e tele. A o le taimi nei, o lena o lo o faatali mai le susuga ia KP, o lo o faatali mai o i luma tonu lava o le tatou menu mo le aso, ia o lea o le a kolosi atu ai, ia e faailoa mai foi po o le a le tatou menu o le aso. Ia, faafetai atu lava lau susuga i le alii pule, ia, ua ua tu atu luma i mea lea ua faasalalau atu nei le meaai. Ia, o le lea ua maua le so o se taumafataga lava i lenei itula i le aoauli, lea ua veli mai uma. Ia, o le o le kalemoa ma le sapasui ma le ma le moa, oi ma le ma le falai. Ia, maua foi tatou chips, o le o le i'a ma le ma le sosisi ma ma le moa. Ia, lo tatou lo maua nei taumafataga i lenei itula i le afiafi i le aoauli o le $5 lava ma le $4. Ia. Ia, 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 toe foi atu le susuga i le alii pule ma le Ia, faafetai lava KP, ia mo le tatou lipoti mai e tusa ma le tatou menu na o lo o maua. Ia, na toe faamanatu atu lava, ia, na o lo o i ai lava le tatou chicken curry, o le chicken stir fry, o le chop suey, o le rice, ia pena foi le tatou ice cake, ia mo le vevela o le aso, na e pei ona faailoa mai e le susuga ia KP ma le tatou fish and chips. Chicken and chips, pena foi ma le tatou sausage and chips. A o lea ua tatou i totonu o le tatou faleoloa i le taimi nei. Ia, lea, sau, sau mai tau, oka, oka e le tele o tatou oloa le faleoloa. Ia lea pei ona e tagatagai mai, mo lo maua lava le tauaga, a tauaga tau ai le niu aua le faiga o le oka, le faalifu, e le gata i lea o le fai e pusi, o le fai e fee, manaia lava ia le tatou lololo foi lele o le tatou popo ae valu, ia ae tatau la le tauaga. Le tele o tatou oloa, ui, ua amata ona taugaogao mai fata ia ona o le alumio o le tatou faleoloa e pei ona vaavaai atu i ai, maua tatou oloa eseese, le jao, e pena foi ia tatou mea faamanogi eseese mo alii ma tamaitai, maua le tatou fefe isi mea, maua le tatou ava Samoa, fefe atu le ava Samoa, toeitiiti lava uma le tatou ava Samoa, vaavaai atu i ai ua le toe tele, pena foi le tatou keke Saina, o le masi Saina, ia ma le anoano. Mo le tatou koko Samoa, $8, pena foi ia ma le anoanoai o tatou le chips, o le kuisi, faapena foi ma le tele o le anoai o tatou oloa e pei ona i ai eleni, pisupo, supokeli, faapena foi ma tatou fuamoa. o pepa susu, o sosi, o tatou skippy mo le breakfast. O ko kai le anoanoaʻi o pena foi le breakfast ma le le tatou crackers. Woohoo! Ese le manaia. Maua le tatou vai taumafa le anoanoaʻi e pei ona i ai le vai taumafa le vailima, e le Coke, pena foi le Sprite, ia maua foi le tatou sap lale, ia mo nai tamaiti, maua le pata, maua le tatou taxi apainu. Le anoanoaʻi pe alu lava lenei aso o lau ma lau ma lau atu oloa tele o tatou oloa o lo o maua i le taimi nei. O le isi tatou auaunaga o lo o maua le tatou cash power. So, sau, sau, ui, lau kama, uihu, leva, leva aso, maua le tatou cash power, sau i tapa apa i lau cash power, e le gata i lea o lau Digicel, faapena foi ma lau Vodafone, i nisi na auaunaga le tatou faleoloa, tele o le oloa, ese, ese, manatua, o nei faleoloa e tatala mai le 7 i le taeao seia paia lava le 9 i le afiafi, ia o mea auaunaga uma la le faatino i le tatou e tapa apa lau cash power, pena foi lau Digicel, pena foi ma lau Vodafone, ese le tele o lea foi uma faatasi mea se tasi, ua sau foi malaga aku, masalo, o le a le taumafa nei? O lava le ako le kamalo e sau mai ia, nga le apaingo e se whakau. O le a le sau whātau? Chicken chips, mo isi? Oi pauanga, oi oi oi, pe whaali'i a kamalo atu. Ia o le tatou lipoti nā la koe pasi atu tuga KP, le nā ua i tonu o le tatou faleaiga, le nā foi ua sauni mai le faailoa mai o tatou, o tatou taumafa, pena foi ma le tatou vaifiu. KP! Tai lava mo le avanoa le alii pule. Ia, lea kango koe fasilasila kako taumafa ia lea maua taimi nei. Ia, o le kale ma le sapasui, ia ma le saumeni lea maua i le taimi nei. Ia, vavevave mai le taimi nei te ua te ua uma le taumafataga. Ia, ae tele o maua mai se taumafataga i le taimi nei. Ia, e le pau mea o le kako vaifiu lea e maua i le taimi nei. Maua lava le vaifiu o le sau whakau sau vaifiu i me le paleaiga. Chips ma le ma le i'a ma le moa sosisi. Le maua uma lava. Ia, taimi nei. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Oi, malo KP, malo, malo atu lava ia te oe mo le logo, mo le faasilasila foi o tatou taumafa e pei ona e kaumole mai i tua o. Ah, oi, ke manaia lau media pass. Le by election ka malo mo la media pass e cover ai le tatou by election le aso a taeao. Uhu, ma kau kia ua ke le me le ai. Ah, ia, o le isi tatou auaunaga le toe faailoa atu a le tatou faleaiga lenei o le Latavano Takeaway pela ma le Mini Mart. Ia ua le galo ia te oe le tatou po, po le aso a taeao le aso Faraile, o na la fai ai le night market i na i le STA i na i Mulinuu. Ah, o lea la faapea mai le le tamaitai pule ia Lucia, o i ina lea la avatu ai le auaunaga i ina. Manatua le tatou night market na i le i ina i le ofisa foi lele o le au turisi. Ah, le i Mulinuu, kafa le fale o le Malo. Ia o i ina lea la avatu ai auaunaga e o taumafa a le gata i lea o nisi o oloa. Ah, na o lo o faapea mai e la auina atu ai i ina. E masalo o le a ta live ai foi i ina i le aso po lea o le aso Faraile. Ah, ua e oo i ina i le tatou night market lea. Pena foi au, ou te le i oo faatasi ai. Faatofa atu le susuga na ua alu atu. Ia. O le mea lena, aua le galo ia te oe le tatou night market, na la i ai i ina le taumafataga lea a le Laterano. Fish and chips, chicken and chips, ia pena foi le sausage and chips, pena foi le auaunaga na le kale, ia ma le tatou stir fry, pena foi sapasui, ia pena foi le vaifiu, la i ai foi le vaifiu i ina. Pei o le tulaga lena e te faamanatu i le tatou atunuu, aua ne i galo le po lena o le Aso Faraile le tatou night market, ia i ina i le nofoaga turisi i ina i Mulinuu, o lena o le a uiina atu ai le le tatou auaunaga lena, e foi ma le tatou live lena i tatou taumafa na e pei ona i ai. A o le taimi nei, malo lava i lau susuga, ia masalo ia o le tatou faatalanoaga lena i lenei aso. Ia ae manaia lau media pass alii. Oh, ko kai. Ia o le a sau tala, se fai sau tala i o le vaifiu, a o lo o taumafa lava i le vaifiu a. E lelei lava mea. Ia, la e taumafa le vaifiu. A o a ua ua tele ou lagona ua oso ai a. Oso ai maso a. O le tatou lipoti lena mo lenei aso. Kalokalo KP. Manuia tele lenei aso o le tatou atunuu. Toe feiloai foi lava i aso, feiloai i le tatou night market i le tatou lipoti ia aua foi auaunaga a le Laterano o le a faatino ai i ina. Ae o le taimi nei, kalokalo.